Wel, helo, ffodech chi heddiw, a croeso nôl i ail ddiwrnod Pencampwriaethau Cneifio a Thrin Gwlad y byd, y Golden Shears o Masterton, Seland Newydd. Mi oedden ni yma ddoe yn gwylio'r cystadlu, ond heddiw mae'r Pencampwriaethau byd yn cychwyn. A cyfle i dîm Cymru gobeithio llwyddo eto a dod â'r prif wobre adre nôl i Gymru fech. A sôn am eto, mae Hwyl nôl eto. Ffwrdd ti, Hwyl? Iawn, ffwrdd ti, Aeron. Iawn, diolch. Ti'n edrych mor gyffroes ac erioed heddiw? Wel, mae pethau'n poethyn, dyn nhw. Mae gennym ni rhywun lot mwy special na tîm heddiw. Cyn Pencampwriaeth byd, Meinir Evans, ydych chi? Iawn, diolch a chi. Iawn, diolch am ddata ni. Dych chi'n teithio'n bell o Gil y Cwm, ie? O Gil y Cwm, ie. Ac yn gyn Pencampwriaeth, oeddech chi'n Pencampwriaeth byd? 2014. Dych chi wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith? Ydw. A wedi cyrraedd y brig? Do. Dipyn o deimlad, siŵr? Oedd yn dipyn o binigol yn fe. Dwi'n siŵr. A disgwyliadau mawr y tîm yma lenni? Wel, gobeithio yn fe. Mae Sarah na, mae hi'n Pencampwriaeth yn barod, yn dydi? Ydy, ydy. A mae hi wedi gweithio mas yn New Zealand yn barod gan, chybod, bydd hynny'n helpu ddi, dwi'n feddwl. Ie. Oeddech chi'n Pencampwriaeth unigol neu fel tîm oeddech chi? Fel tîm yn 2014, ie. Pwy oedd efo chi? Aled Jones. O, ie, ni'n cofio. Fe ddath e'n bencampwr unigol y flwyddyn ar ôl ni, de. Neu 2 mlynedd ar ôl ni. Iesgo, mae yna rhywbeth yn y dŵr yng Nghymru o ran o Thrin Gwlad yn sicr yn does? Ond mae safon y Thrin Gwlad wedi cynyddu yn ddychrynllyd yn ystod y mlynyddoedd diwethaf, dwi'n meddwl. Ie, wych. Wel, gwni sgwrs am hynny nes ymlaen, achos dyn ni eisiau cael cipolwg ar y paratoadau. Mae'r tîm wedi bod allan yn Seland Newydd ers spel erbyn hyn rhai o'n nhw. Ond gwni weld, sut mae Elfed Jackson wedi bod yn paratoi? Wel, Aeron, gan ni wedi cael bythefnos a hanner o bractisio ar y ffermydd yn Seland Newydd, yn gogledd Seland Newydd. A wedi bod yn brofiad da i'r tîm i gyd. A wwan dwi'n just yn hogi'r gwella yn barod at bora fory. Un a gochwyn, cneifio bora fory, 7 o gloch yn y bora, a dwi'n mynd ymlaen trwy'r dydd. A hei lwc gyda i tîm Cymru i gyd trwy'r cystadleuaeth. Diolch yn fawr. Hwyl Aeron. Uniog. Bore da, dyn ni yma yn Masterton, hanner awr 6 y bore yn iddi iau. Dyn ni barod i ddechrau am 7 o gloch efo'r Open All Nations Blades, a wedyn ymlaen i'r round 1, yr Blades o'r Welsh, a pob lwc i tîm Cymru a pob lwc i bawb. Diolch. Pob lwc Cymru, come on! Dyma ni felly, y foment fawr, mae'r dynion ma wedi bod yn paratoi am fisoedd am hon. Rawn gyntaf, Pencampwriaeth y byd i'r Cneifio gwella, Hwyl. Ie, diolch ymlaen hefyd. Dwi'n gweld Elfed Jackson allan fyna. A mae'n edrych yn ffit hefyd, Aeron, hwyr y teg. Fel ti'n dweud, rhoi y gwaith i fewn. A Rhydian Evans, dyn ar sy'n gennym ni yn tîm Cymru. Mae'n ei fyna ar stand 4. Ar 5, mae Rhydian. O, 5. Ti'n meddwl Cymru, gyda 5 o fysedd, ddech bawd a bis bach ydi 1 a 5 rhag ond, ti'n mynd siŵr, William. Diolch, Aeron. Mae gennym ni Kiwi, Alan Oldfield, Andrew Murges Ice, William Craig o'r Alban a 2 Gymro, fel ti'n dweud. Dyma ni Elfed Jackson, dych. Dipyn o waith Cneifio ar rhain efo peiriant, ond dipyn hyd yn oed fwy efo gwella, yn does, Wil? Dwi'n siŵr bod mae Elfed wrth ei fo fyna, cael dafad llond ei Gwlân fyna. Cael llenwyr stodiau mawr na efo'r gwellifio yna, meddwl wrth ei fodd efo'r defed mawn swn i'n meddwl. A mae weld bod y gwellen, ges i fideo gen fo'n eithiwr o'n fo'n hogi, ac oedd o'n dweud bod y gwellen finiog, ac o be wela i fyna wan, mae o'n finiog iawn. Gwellifio mawr, dwi'n meddwl fi hysdi erioed efo lawr o wellen Gwern Beren, Aeron, mi o'n i wastad yn cario rhai ar ei lle acwr rhag gofn, oedd angen tocio rhywbeth. Iesgob mawr, oedd nhw'n seis rhain, mae hain yn... Dyn nhw'n pethau i chwarae fel, ynddo? Drycha'r ysgwyddau sy'n gen Andrew Mudge fyna. Andrew Mudge yn Cneifio cynrychioli Lloegr efo'i dad, George Mudge. Mae pawb yn clywed am George Mudge a'i trailers. Dyn nhw'n gystal ar eraill na o Gymru, waith, William? Dwi'n yn gwybod Aeron, pobl yn camel nhw'n ofnadwy hefyd. Nôl, o'n i efo Rhydian dyn ni wan, Rhydian Evans o Dal y Bont, Rhydian Tynant. Fi ys i fyny na fo oedd o'n edrych ymlaen ac yn falch iawn o gynrychioli Cymru am y tro cynta. Pencampwr Cymru yn y sioe frenhinol llynedd a wedyn wedi
dod i'r tîm trwy hynny, a mae wrth i fod, a mae yna lot o'i deulu o drew na yn cefnogi, dwi'n siŵr bod i blant o allan na ar wraig, a mae wrth i fod yn cynrychioli wled ar fes goch na'r ei gefn. Yndi, siŵr, a mae rhyddian cymarol ifanc i fod yn cneifio tîm gwella. Dyb di cymryd y peth gymaint o ddifri ys gymaint amser hynny, os oedd yn neud yn weddol ar y cystadlaethau machine yn doedd? Oedd, mae o fyny yn yr open yn cneifio peiriant a penderfynu cneifio gwella ar gyfer ffilmur ifanc wnaeth ond e. Ie, mae wedi cyrraedd i'w lle go uchel wan yn Seland Newydd yn cynrychioli Cymru. Be gyd i well? Y pinnacle ynddo. Ie. Elfed Jackson yn cynrychioli Cymru am y 12fed tro. Dwi'n cofio gwylio Elfed yn y gori yn Werddon. Ti'n cofio nôl yn 97 i'r an. 97 oedd i dwed. Ie. Oedd dad yn digwydd bod yn y tîm peiriant amser hynny, ac Elfed Jackson dwi'n cofio, oedd o'n i'n ifanc iawn, William. Wel, Elfed dwi'n cofio nôl ew allan dychmygu tîm gwella hebddo fo, dwi'n gweithio ti. Ne. Alan Oldfield wedi gorffen y ciwi. Fo ydy Pencampwr y byd ar y funud, a mae o'n edrych o bod o bang on fform eto, fel maen nhw'n dweud. Yndi, wedi cneifio'n hwylus hwnna, dydy o. A ddigon amser ar ôl fo. Wedi cael dipyn o blaen ar y lleill, ond eto... Elfed wedi gorffen y fain Andrew Mudge, dych chi? Gwych iawn Elfed, yr hen ben fyna, dych chi? Ac o hwnna'n seinio gyda fo, bod nhw'n gadael chydig mlaen, yn wahanol iawn i'r cneifio peiriant, maen nhw'n gadael chydig o sofol mlaen dyn nhw yn fod yn gnesach ar y topi yma, ond maen nhw'n edrych mor wastad, ac wedi deiri bod nhw ar y croen yn gallu di. Ie, dyna beth iawn, maen nhw'n gofod cael yr finish na rhan mawr o'r peth, edrych yn len ac yn daclus. A Rhydian Evans o'n un, chydig, a dyna fo yn gwasgu'r botwm, a wedi wneud i job. A drychar gynnu lleidfa, lle chi deiri bod o'n tal y bont efo'r sŵn na. Gwych iawn Rhydian ac Elfed yn cynrychioli Gwlad yn wych. De iawn nhw. Wel, Rhydian a Elfed yn edrych yn ffit iawn fyna, ac yn edrych fel bod nhw meddwl busnes yn dod nhw, Wil. Oedd e'n wir, ie. Swn i'n eitha obeithio weld nhw yn mynd ymlaen, a dweud y gwir. Rawn gyntaf, mae yna rownd arall fori yn does sydd yn nhw, felly fydd y cyfuniad o 2 sgôr fydd o, ond Emynir. Ie. Dych chi wedi berniadu, ni'n sôn bod chi'n Pencampwriaeth Thrin Gwlad, ond dych chi wedi bod yn berniadu i'r cneifio hefyd? Do, ers rhyw 2 blynedd erbyn nawr, a fe o'n nhw i fynd ar gwrs fel bod mwy o fenywod yn dod mewn i ferniadu y peth fel hyn yn fe. Ie. A cneifio gwella, dych chi wedi berniadu hyn hefyd? O, na chi? Ydw. Be oeddech chi'n chwilio? Mae wahanol iawn i cneifio peirian, siŵr? Odi, ond chi yn chwilio am yr second cuts, jyst yn gwmws fel byddwch chi ar peiriant yn fe. Ti edrych cael mwy o double cuts efo'r gwella? Odyn. Am y cwtau cas yn gallu cael ei torri gyda gwella, maen nhw mor siarp. Ac ydy rhywun yn sylweddoli, mae'r gwella yn agor yn llydan, a mae'r eich i fod yn ofalus. Wel, byddwn ni'n licio fod o blaen i'n dyfedd. Oes yna focs i bysedd ar yr ochr. Ond mae'n wych gweld, mae'r cneifio gwella, mae Rhydian yn gymarol. Mae'n anodd geirio hyn neu bod yn ddigwylydd, ond ydych chi'n tueddu feddwl am y criw hun falle'n cneifio gwella, ond mae wedi mynd yn fwy ffasiynol eto, lot o fois ifanc yn cystadlu. Odi, wedi dod trwy adran yr clwb ffermyr ieuenc, fi'n credu mae Rhydian wedi wneud. Wel, sy'n blynyddau mawr, oedd ei arbed i dechrau, gwe gwir. Ie, dechrau mewn gweld, hynna gymaint waith wedi dod eitha llwyddiannus o wneud finals, bethau dipyn efo peiriant yn doedd. Ydi. A wedi'n newid i gallu gwneud tîm Cymru ar y gwella. Wel, ie, mae'n dipyn o binigl, dwi'n meddwl, o mewn byr amser den, fe. Ie, yn union. I Rhydian fod yn dro cynta yn cynrychioli Cymru ac Elfed efo fo, mae siŵr fod yn help mawr i Rhydian, ac oedd o 2 cystadlu yn yr un hit a'i gilydd, felly, ond nhw'n cadw llygad ar ei gilydd. O non. Gwych, achos da ni'n cael da ni wedi sôn, oeddech chi'n Pencampwriaeth ar y Thrin Gwlad, da ni wedi cael Pencampwyr cneifio peiriant, da ni wedi cael cneifio gwella eto, neddo? Na. Chi'n meddwl bod yna siawns lenni? Tipyn o job, dwi'n meddwl. Wel, gobeithio, ond fe, ond mae'n dibynnu siwr ddafad maen nhw'n gael, mae'r rhai'n gallu fod mwy sal i gilydd, ond fe. Ie. Dipyn mwy o waith ar, dwi'n meddwl am cneifio yn y wled yma fel gwella. Mae'r defed y Gwlân a patrwm eitha tyn yn nhw, ond draw yna, dipyn mwy o wlen i contendio fo'n dweud. Oes ond pwy o wyr o'n peth di, rhaid ni gofio hefyd, mae allan o dymor i Gymru, mae na fois yn Seland Newydd wedi bod yn cneifio trwy'r tymor,
a De Affrica, maen nhw wastad yn berig bywyd i fynd yn nhw. O, dyn. Tipyn o job i feiddi y ddoi wlad na, byddwn ni'n meddwl. Job deudi hynny'n o fyd yn dydw. I ti falle, Aeron? Wyt ti'n arbenigwr ar bob peth, wedyn ar gwahaniaeth. Dyna'r gwahaniaeth. Mae gwni weld pwy eitha hi, achos a ddiwedd i'r lot o lwc yn o'n does, a dim ond un hit a un cyfle ydych chi'n gael, ynddo? Ie, o, bendant. Gwni weld. Cneifio gwelle oedd hynna, da ni wedi gweld nhw, o'n ymlaen nesaf i weld y cneifwyr peiriant. Dyma ni felly, mae'r dasg o ddal gafel ar deitl pencampwr y byd yn ail gychwyn i gwion wan, Hwyl. Ie, fan hyn, wan y funud yma. Dyma ni, ffwr ar bol na. Maen nhw gyd wrthi yn canolbwyntio fan hyn. Ddim gormod o gyflymder, ond Gwion Evans fan hyn ar stan 6. Fod i'r gyntaf fan i'r goes ôl na, fewn i'r undermines. Gyn o undermine, reit de fyna, fewn i'r top knot. Fel ti'n dweud, di Gwion heb di bod drew yn Seland Newydd yn cnifio'r season cyfan ydy. Ne, rhyw dar wythnos mod i bod na, mod i bod yn cnifio o ddifrau ers cyrraedd a di cael cwpl o gystadlaethau dan i felt hefyd. Felly fydd o'n siŵr o fod wedi hen arfer â nhw. Perrendales, maen nhw'n cnifio chydig o ddefed Perrendale a chydig o Romneys. Felly 5 dafad, dwi'n meddwl mai 2 Perrendale a 2 Romney maen nhw'n cnifio. Wrth i ni weld gosa atan ni, mae gennym ni arlwy ryngwladol iawn yma yn amlwg achos Pencampwriaeth y byd ydy. Martin Schindler o'r Swister ar un, Lucas Fargia o'r Ariannin ar 2, mae'r cliw yn y singlet, mae'r stripes gles a gwyn yn amlwg iawn yna. A wedyn Patrick Currigan o Iwerddon ar 3, Paul Austin o'r Unol Daleithiau ar 4. Di'n frawd i Steve Austin, tybed? Pwy a hwyr? Ond edrych yn stone cold i fi, ynddo? A wedyn Joseba o Wlad y Basg ar 5, a Gwion Evans wrth gwrs ar stan 6, a fo fyny fyna yn y pellter. Mae o'n bell o adre, a mae'n bell ohono ni fyny fyna ar y 6. Ond pwy sy'n reit fyna... O, drycha! Patrick Currigan, di hwnna fewn am i drydedd dafad, dwi'n credu mae'n deud ar y sgrin. Na dorf ma'n fyd, William. Oes, beth yn tambore. Oes wir. Mae'n nos yn nhw, falle. Mae'n ganol pnawn. Mae amser yn wahanol yn Seland Newydd. Dwi wedi cwlio'r rhacs o'r amseroedd yma. A fi nefyd. Mynd nôl, o ti'n sôn, maen nhw'n cnifio defed Perrendale. Mae Perrendale wedi cael ei fagu yn bwrpasol yn coleg amaethyddol Massey yn Seland Newydd. Wedi datblygu nhw ar gyfer ffermydd llechweddog a uchel. Dyna beth sydd tu ôl y Perrendale, Aeron. O, ie wir. A dyna pam maen nhw bech yn mwy wyllt falle ac yn noddach i gnifio. Ie, maen nhw'n wyllt. Maen nhw'n debyg iawn i'r Cheviets o ran i natur. Cnifio Cheviets neu Texels. Maen nhw'n chydig o'n stremp yn nhw, a maen nhw'n gallu bod yn eitha feistin ydyn nhw. Ie, so, ti'n ma, mae'n testio'r cnifio'r man, yr gorion yn y byd, maen nhw fyny fan hyn, a gofod cnifio... Gwion di gorffen, dych Mod i roi dafad o gwmpas y lleill. Chwarae teg i Gwion. Yes, gofod. Ie, oedd o'n reit slick fyna, achos oedd yr... Allan o'n golwg yn y pellter, ond ni'n symud ymlaen wan te, i'r hit nesaf. Does am Cymro yn hon, ond hawsach i ni wan, ni'n gallu gweld pob peth o fan hyn, William. Jeremy Legonie o Ffrainc ar 1, Roland Smith, cyn Pencampwr y byd, yn cynrychioli Seland Newydd, y tîm cartref yna ar 2. Reit, gyd i ddeu pwy sy'n ar 3, Wil. Wel, Basan Dorj, dos... O, mae wedi mynd wan. Na hi... Ges ti get away fo honna, mi eith o sgrin honna no. Ond o diflasu aros wrth ti, Wil. Gavin Much, dych Gavin Much, ond pan o'n i'n Seland Newydd nôl yn 99, oedd Gavin Much yn cychwyn ar ei daith yn y byd cnifio ar un pryd a fi. Dwi'n cofio, o gynna fo law slo ar ei mlaen, ac oedd y return gynna fo, oedd i law ond yn ôl i'r blo nesaf fel mellten, ac yn amlwg oedd o'n canolbwyntio nôl ac ymlaen. Nawr un erbyn wwan, wrth gwrs, mae o'n gyflym 2 ffordd. Ie, 45 oed, a mae dal fyna ar ben y brig yn neo, ti'n bod? Drychad Iwan, Matt Smith ar 6 a Roland Smith. Ydyn nhw'n perthyn, dwi'n clywed chi'n gofyn adre. Ydyn nhw'n perthyn, ond Matt Smith wedi symud i fyw i Loegr a wedi prodi merch o Loegr a bellach yn cynrychioli Lloegr di ddwy'n o. Ydyn, mae nhw. Ond Roland Smith, mae o'n gyn Pencampwr yn ydy? Ydy, mae'n di cynrychioli Seland Newydd. Gavin Much di gorffen, mae di roi hanner dafad ar Roland Smith. Mae Gavin Much yn berig iawn. Mi eisiau watch dal ni, achos mae'n mynd amdani. Cofio, siarad yn yr Alban 4 mlynedd nôl yn y Pencampwriaeth. Roland Smith di gorffen, car ymlaen, sori. Ie, sori, ie.
Oedd o'n dweud bod o'n mynd i targedu hwn yn Seland Newydd. Ond dweud croeso mawr i ni fynd rew i aros efo fefyd, ond yn anffodus, da ni methu. Os o'n i wedi gallu mynd, ond yn fan hyn yn yr egin, William. Ac yn falch o fod mae i gael gwylio'r holl gystadlu. Pwy sy'n nesau orffen? Matt Smith, Aeron sy'n lawr ochr ôl yna, cwbl o flics o'n yngymffon, a Basen Dodge Erden Gost ddim yn bell ar ei ola. Be gysdyn nhw hwnna, Wil? A mae wedi gorffen hefyd. Matt Smith wedi gorffen fan i fyna. Pwy sy'n ar dau? Mae'n cadw ni Lucas Gargio hwnna, ond da ni'n mynd mlaen wan te. A mae Shears Jones yn hon, drycha. Mae yna Gymro, mae yna un o'r Cook Islands, mae yna un o Ddiwrnod, mae yna un o Norwy, un o'r Alban. Hamish Mitchell gosat hynny. Ond Shears Jones fyny fyna ar stand 4. Fewn i'r goes gynta na. Shears Jones, mae Gwion di bod yn cael lot fwy o sylw yn ddealladwy achos bod o'n bencampwr y byd. Ond Shears Jones, mae o'n geffil tawel. Dwi'n meddwl bod mae'r dawel di ond Aeron, ond sicr mae nagis gen fawr i feddwl o ydy fod pencampwr y byd. A mae yma yn Seland Newydd ac yn mynd amdani. Fydd o'n canolbwyntio ac yn rhoi go yn iawn yn ei dwi'n cedi. A mae'n edrych golwg meddwl busnes yn y Aeron. Edrych yn ffit. Fo sy'n bella ymlaen, hefyd fo a nôl. Mae Graham Davidson sydd ar 3 o Ogledd Iwerddon. Mae Graham Davidson a Hamish Mitchell a Shears Jones. Ond Shears Jones sydd yn troi gyntaf tro yma o ryw un blo ar bawb arall. I weld yn ei job dde. Dy'r Shears ddim y boi mwyaf yn y byd, ond mae'n grif fel ceffil, a mae'n dangos chydig o fantes yn un fos i bella ymlaen fewn i'r goes ôl na. Ar y Perendales, fydd o'n dechrau cnifio Romneys nesaf fyswn i feddwl. Dwi'n meddwl mae 2 Perendale a 2 Romneys i ddechrau bod fi'n wrong. Fydd y Romneys, fydd o'n cnifio bach yn wahanol, fydd nhw'n comio'n glen. Na i gael Perendale arall gen efo fyna. No, dan beth sy'n gen efo. Mae Graham Davidson fewn am midrydedd hefyd fyna. Hamish Mitchell. Hamish Mitchell, dwi'n mynd siŵr o'i oed o, dwi'n eisiau dweud yn gyhoeddus, ond mae wedi bod ar y sîn nes blynyddoedd, a mae'n dal yn falch iawn. Fo a Gavin Much, maen nhw'n dîm a hanner yn dod yn ôl i'r Alban na. Ti'n sôn am, gen fo experience dychrynllid yn oes. Mae wrth ers, 20 mlynedd faneg yn ydy ar top i gêm, a mae dde weld o'n ofyn. Wyt ti wrth ers 30 mlynedd, oedd o'na cyn ti? Wel, dyn ni mor hen a hynna. Dyn ni'n hen, William. Te waith. Hamish Mitchell, mae o'n fachgen tal, a mae'r defed, mae'n edrych fel wyn iddo fo. Mae'n dod nôl fan hyn ar Shears Jones fyd, mae'n lawr fewn i'r long blows na. Shears Jones is chydig o blows ei flaen o, hitio'r bochol yn off a'r hitio'r goes ola. Hamish ddim yn bell ar ei ola. Ti'n meddwl pan ti'n meddwl am hyn, wan, mae'n wedi bod yn meddwl am hyn tra'n cnifio, nhw'n cnifio 3-400 mwy falle bob dydd trwy'r tymor, ers 2 flynedd fe bynnag ers nhw fod yn tîm Cymru, a mae gyd yn dod lawr i chydig o ddefed fan hyn ar y llwyfan yn dydio. Yndi, jyst gofo canolbwyntio a cael pen nhw'r lle iawn, a cofio'r pethau bech na, cadw'r dant lawr a cael y job yn iawn. Ond hefyd, gobeithio am dipyn o speed efo fo, Aeron. Yn dweud y pethau bech, mae dydd Gwyldewi newydd fod, gnwch y pethau bychain. Wante. Ond mae hain yn ddefed mawr hefyd. Shears Jones, fos i bella ymlaen yn dal, fewn i'r tan sail fel Alun y Lydyr yn galw, yr yndymain. Fyny'r gwddw, char Gwlân, mae yna waith. Agor fyny ar hwnna, does. A mae Hamish Mitchell di gael dafod chydig fech fwy agored. Watcha di Hamish yn pasio fo fan hyn, mae gen o dafod llai chydig yn does. Mae yna power a Hamish Mitchell na fi. Fyny'r gwddwg, unrhyw len fel la, mae'n gallu handlo fo. Dim chwarae, mae di mynd ar y blaen fan hyn, wan, o'r tywall yr long blows na fewn. Fydd o'n diolch i'r dyn yn y gorlan, mae yna ddyn yn y gorlan, neu ddynes yn dal y defed iddyn nhw, a wedyn maen nhw'n dewis a dethol i siwtio nhw, a mae'n siŵr bod Hamish di dweud cadwa hwnna tan ola. Mi adwa i Shears Jones cael chydig o fantes, ond mi ddoi nôl ar hon a pipio fo i'r botwm na o chydig eiliadau. Dwi'n credu mae Hamish, drycha am o'n pincio hwnna. Ni'n mynd i ddau, mae'r job yr ansawdd yna yn anhygoel. Wedi pink fydd o... O, mae yna un ar ôl efo fo. Sori, mae yna gyfle i Shears Jones ddal fyny eto. Da ni'n cael yn treitio fan hyn, mae hon yn ei chyfanrwydd. Mae'n neis gweld nhw. Mae'n rhoi cyfle i gael gwerthfawrogi'r stael, yndi. Ac o'n i'n sôn yn gynharach, ti'n bod, maen nhw gyd yn cnifio o'r un i stael, y stael Godfrey Bowen yma. Ond fel unrhyw chwaraeon, mae yna wahaniaethau yn stael. Pawb bod nhw'n cnifio o'r un i'n patrwm. Mae gen pawb ei stael unigryw yn does. Oes, yn union. A dibynnu ar dy gorff a bethau hefyd, mae rhai pethau yn siwtio'n wahanol i rwy'n arall. Mae pawb chdi bech yn wahanol yn ôl, ti'n dweud. Graham Davidson fewn am ei ddafad ola fyna ar stand 3. Mae gŵr o Norwy, Christiansen Halland, ydy hwnna ar 5.
A mae yna gennym ni Noel Gardner o Cook Islands ar 2. Dwi'n siŵr beth i Cook Islands yn Gymraeg, William. Yn ysoedd y cogydd. Guaranteed na bydde. Ie, mae'n llythrenol yn newid. Mae ansawdd o Cneifio draws y bord mewn chwarae teg. Mae'n mynd i cymryd rhywun special iawn i curo, i cyrraedd yr finals o'n un. I ddod i'r crig. Hamish Mitchell, mae'n agos rhwng Clear Jones a Hamish Mitchell. Pwy sy'n mynd i orffen gynta? Dwi'n meddwl mae Hamish, wir Hamish yn gwasgu'r botwm na, a Clear Jones. Rhyw 2 eiliad o rhwngthon nhw, a dydy 20 eiliad dim ond yn bwynt, felly o ran pwyntiau, dio bron yn ddim byd. A Clear Jones i weld yn hapus iawn. Gwion a Llyr yn fyna yn dal i tir yn erbyn rhai o fawrion y byd Cneifio, William. Gorion fyna, a Gwion a Llyr yn edrych no reit. Ie, os ni'n gobeithio fysa nhw fyd, achos maen nhw fyny na. Llyr ifanc ac yn eisiau anawyddus iawn i wneud yn... Llwglyd, ynddo? Llwglyd, ie, ti'n iawn. Ie, a Gwion, siwn, hen ben, just mae gen i i dactegau fo wedyn. So, ie, swn ni'n gobeithio weld nhw'n mynd ymlaen. Ie, Mynir fel Pencampwriaeth byd o'r gorffennol, ddim gorffennol pell, i gael hastio i ychwanegu, ond ydy o'n bwysau off eich sgwyddau chi wedyn pan ddwch chi nôl i gystadlu, bod chi wedi wneud o'n barod, neu ydy o'n fwy o bwysau? Na, byddwn ni'n meddwl bod y pwysau jyst yr un peth, dwi'n meddwl. Ie. Just wneud digon i gyrraedd y ffeinal, a'r yn sa'n byd i golli wedyn, neu Na, ond fi'n credu bod unwaith i chi'n wneud y rownd gynta, bod chi wedi wneud yn weddol, mae'n mynd i rhoi bach fwy o hwb i chi i fi mlaen. Ydy. Buffer i chi yn y rownd gynta, sgwch chi gneifio ar golew yn y cychwyn, mae gen chi buffer wedyn. Os. Reit, da ni'n mynd i symud ymlaen wan, i'ch arbenigwraig ar bopeth yn amlwg mynir, ond y Thrin Gwlad ydy'r arbenigedd go iawn ynddo. Wel, wedi ddim o'n i, ond fel am i. Dyn ni'n dweud ar y glan chi, na pan bod chi'n yma, na pan bod chi'n cael y pres mawr i fod efo ni heddiw. O, pres mawr, ie. Sôn am contract eto. Reit, ddigon o nonsens, dewch ni weld pan mae'r tîm Gwlân wedi gyrru ymlaen. Reit, da ni wedi gweld y Cneifwyr peiriant, da ni wedi gweld y Cneifwyr gwellau, ond os na'r un shed Cneifio'n gyflawn heb y criw Thrin Gwlad. Mae'n mor bwysig a neb, William. Pwysicach na neb falle, achos ar ddiwedd y dydd y Gwlân sydd angen, ynddo? Yn union, a hwnnw'n cael ei trin yn iawn i trio cael y pris gorau amdano fo'n marchnad, so mae'n bwysig iawn tynnu'r darnau gen ti ffribs o'r darnau budur awn y cymffon, y dockings, y top notch. Maen nhw'n gofod gwahanu'r type yma o'r wlaen mewn i wannol llefydd, wannol basgedi, a bod o ddim yn effeithio pris y Gwlân gorau, sef y cni cyfan ynddo. Ie, mae'n dipyn fwy o broses allan, mae yna rhyw diedd yng Nghymru, achos bod o ddim werth gymaint, mae'n cael ei taflu fewn i'r sech a dyna fo i'r pacloth, ond yn Seland Newydd, yn amlwg mae'r gwerth yn fwy a maen nhw'n neud y job yn iawn, a mae'n broses a mae yna 4 wrthi fan hyn. Mae gennym ni Stephanie Causius o'r Almaen ar 1, mae gennym ni Jonathan Harkel o Norwy ar 2, Catherine Moser o'r Unol Daleithiau ar 3, a Jess Morgan, ni o Landeilo. Ddim yn bell o Gerfyrddin, lle dyn ni, William? Ti'n iawn i'r ond mae hi yn Seland Newydd. Dyda ni ddim. Dim bod ni'n mynd ymlaen efo ffef o gwbl. A dyma ni, dyn ni'n gweld Jess fan hyn. Mae wedi bod yn tro cyntaf iddi gynrychioli Cymru, a mae'n ofnadwy o falch. Dyn ni wedi gael sgwrs o fain gynharach yn do, a mae wrth i bod. Mae wedi bod yn 3 ors blynyddoedd, a mae'n illod i'r gylchdaeth lenni, a mae bellach yn rhan o'r tîm. Efo Sarah Rhys wrth gwrs. Mae Sarah wedi bod yn cynrychioli Cymru yn y gorffennol yn rhan o dîm buddigol Cymru. Doedd yn Pencampwriaeth byd yn yr Alban yn 2023, ie. Felly mae'n dîm, mae yna brofiad a mae yna newydd yfodiad yn Jess ma, ond mae weld yn gael hwyl ar wneud tafliad gwych yn fyna, mae'r cni yn eitha gwastad ar y bwrdd. Mae nhw'n cael ei berniadu ar y tafliad, fel ddedys di William, mae nhw'n didoli'r Gwlân budur allan, a'r Gwlân sydd wedi cael ei steinio ac yn y blaen. Dwi'n sicr ddim yn arbenigwr yna fo, William. Wyt ti? Wel, wan ti sôn yn dwyr ond mi eisiau gwneud dipyn yna fo. Yn Llys Fase, helper yn Brian Williams, bildio'r byrddau am syni. Pryd oedden ni'n cychwyn yn wneud y cystadleuthau, cymryd nhw mwy serious yn y rhoi Welsh o pethau. So dwi ddim yn... Nôl yn oes yr arth ar blaidd o, ni, William. Ie, ti'n iawn.
Ond eto mae hwn yn job, mae pobl edrych yn efo, diw jyst lapio Gwlân, dio. Maen nhw'n ffit, maen nhw'n gofod symud, a maen nhw'n gofod gwybod i Gwlân efo, ti'n bo, i be i A mae Jess bron a gorffen, Jess i bell ymlaen, mae'r cni ola yn y fasged gen i. Y glanhau fyny wan o dan y bwrdd, mae'r brwm na allan efo i. Cynta roi llaw fyny, o'r Almeinraig sy'n mynd â hi o chydig eiliadau, mae llaw hi fyny, mae di gorffen i weld yn eitha taclus gen i. Pwy fydd nesa? Ai Jess fydd hi? Mae'n agos iawn. Dwi'n meddwl mae jyst yn rhoi chydig o wlen fewn. O, dyna ni. Llaw yn yr awyr. A'r Cymry'n clapio. Yna griw o Gymru allan na chwarae teg. Reit, ni wedi sôn amdani'n gynharach yn William. Yr ail aelod. Dwi'n gwybod os pwy di un a dau, really, ond mae'r aelod arall o dîm Thrin Gwlad Cymru. Sarah Jane Rhys o Aberhonddu. Mae hi'n barod, mae'r cneifwyr wedi cychwyn. A mae'r gwaith ar fi'n cychwyn iddi hi, Wil. Wel, mae wedi bod rownd y bloc, mae'n gwybod beth i be efo Thrin Gwlad. A dwi'n siŵr fe gen i obeithio'n uchel iawn i'w hunan. Merch di ymhwngar iawn, ges i sgwrs efo'i, ond na ddim brol, mae'n Pencampwriaeth bydd. Hi a Fion Jones oedd yn y tîm adeg ynni. Ond mae Jess wedi camu fyny wan. Ond Sarah sydd wrthi fyny ydy'r pethau at i bryd i gwni weld. Mae'r tafliad cyntaf ar y bwrdd. Di hwnna'n tafliad golew, Wil? Swn i'n dweud bod hwnna'n un golew i'r ond. Dyn nhw'n eisiau darnau'n cwmpa ffwr lawr dros yr ochrau sy'n rhan o'r cni yn rhigo ffwr. So, yes, dyn nhw'n gallu cael ymlaen ac yn wastad fel ti'n dweud ac yn llenwi'r bwrdd yna. Swn i'n dweud bod ni'n tafliad golew. Ti'n gorau wneud hynna i gyd a cadw llygad ar y llwyfan, achos mae'r cneifwyr na'n dod allan, mae'r eich yn ein siŵr bod y Gwlân mae'n eglirio fyna i gyd, a ti'n eisiau maglu'r cneifiwr, mae pob beth yn gorau digwydd. A ti'n iawn, a hefyd un o'r pethau, tra bod y cneifiwr yn cneifio, mae hwnna'n gyfle iddyn nhw, cydiad yn y Gwlân, fel Gwlân bol fyna, rhoi hwnna ar wahen, a fydden nhw'n barod i cael ar top knot fyna, nhw'n mynd â hwnna, mewn i bocs ar wahen eto. So mae'n bwysig iawn bod nhw, o gwmpas y bwrdd, ond yn cadw llygad ar y cneifiwr hefyd i cael gafel ar y darnau Gwlân sydd angen. A'r cyfan wrth gwrs o dan lyged barcud y beirniad, mae yna feirniad yna, dyn nhw'n deud dim byd, dyn nhw'n help. So nhw'n gallu helpu, fysa nhw. Mae yna frwsh, yna pam na helpa, nhw'n gael gorffen yn gynt. Sefyll a neud dim byd. Dwi'n gweld y bwynt Aeron, ond yna i beirniadau maen. Jocian rwy, William. O, reit. Job daid yn y tewydd, Bech o hiwmor ddim drwg i neb yn bore. O, dwi'n gwybod. Yna le hiwmor, does. Sarah fan hyn te, wrthi roed y cni na fewn. Y cni ola, mae'r cneifwyr wedi gorffen, mae'r cni ola yn y fasged. Dwi'n credu mae Sarah sy'n bell ymlaen, da ni'n gweld Doug ar fyna'r dau. Doug Raffgi o'r USA, o'r Unol Daleithiau. A mae gen i Catrin Teipol o Estonia. A Justine y dyn o Iseldiroedd ar 4. A dwi'n credu mae Sarah sy'n bell ymlaen, Wil. Fan hyn ti'n weld pethau yn stepio fyny gyr yn y gynulleidfa hefyd. Fy nhw wedi cael y cni ola fewn a mae yna pes wedyn yn dod. Gallu glanhau y tacluso fyny. Mor gyflym y gallan nhw a mor grynog gallan nhw. A llaw fyny. Allan ni. Gwych iawn, Sarah. Dyna ni te, Sarah a Jess wedi dangos eu cardiau cynta yn y rawn gynta. Meinir, sut eith iddyn nhw, ydych chi'n meddwl? Dwi'n meddwl bod wedi mynd yn eitha hwylus, fi'n credu. Mae'n job i chi ddeud edrych ar y sgrin yma hefo draw na, yn amlwg, ond be fysa nhw wedi bod yn meddwl wan ar gyfer y rawn gynta na? Be oedden ni penna nhw, sa chi'n esgidio nhw? Fi'n credu mai i fynd trwyddo fe mor llym na sy'n bosib trial cofio popeth sy'n eisiau gwneud, fwy na dim. Mae siwt gymaint o ddarnau ddod mas o'r cnifin a pethau mewn i wahanol focsys a pethau fel la. Ni'n sôn am y defed sawl dros y diwrnod yn dod. Mae'r defed yn wahanol draw na. Mae yna bach mwy o wlen i dynnu allan efo sy'n adre yma? Os, mae rhaid chi tynnu'r top notch. Mae rhaid i'r top notch i cael i dynnu o'na cyn bod e'n cyffwrdd ar cni. A wedyn ni yr bochau hefyd a'r clips a pethau fel la fod i cael ei rhoi cyn bod nhw'n twtio'r cni. Os ydyn nhw'n twtio'r cni, wel chi'n cael eich penaliser wedyn. So dwi wedi gofyn o blaen, mae yna sawl basged, ond ni'n tynnu coes y merched cynt, sawl basged ond yn mynd allan efo nhw ar yr awyren. So mae nhw gyd yn wahanol. Odyn. Sut ydych chi'n gallu gwahaniaethu rhwngthyn nhw? Os gyda chi labelio nhw neu be? Wel, dylen ni fod yn gallu gweld beth yw beth yn fe. Mae ydych chi gwlân bol i dynnu mas, mae ydych chi gwlân gwddwg i dynnu mas.
Byddwch chi sanau, os hynny yn digwydd ar bod ar ddafad. Ydych chi wedyn ni, chi'n sgyrto yr cni ar ôl taflu fe i'r bwrdd, yn tynnu fel gwlân brwnt neu gwlân sal de mewn ffordd, allan fel bod yr cni yn cael ei adael a dim ond y gwlân gorau sy ar ôl ar y cnifin. Lot i gofio o dan bwysau fel ynddo. O, di. Mae yna fantes fawr gen y Kiwis tro yma, does. Mae rhywun yn cael, mae yna wastad fantes o fod adre, ond ar y defed yma, da ni wedi gweld yn y cystadleuthau blaenorol wan yn ystod y tymor a'r pre-Shears, oedd y Kiwis yn rhagori o dipyn yn ydyn nhw. O, wel, fi'n credu fydd e'n job i feiddi yr Kiwis yn gartre de fel chi weid. Be oedd enw oeddech chi'n dweud gyn... Joel Henare. Joel Henare, mae hwnnw... Fe yw'r ffefryn, fi'n credu. So oedd Jess yn dweud, mae'n neud rawn gynderfynol oedd ei targed gwirioneddol i. Ond pwy a wyr, mae'n agosteliau tîm, mae allai Cymru snicio fewn yn unigol ac i'r tîm yn gallu. Mae'r tîm Cymru wedi bod allan yn y Falklands yn ôl yn yr hydre hefyd yn cael practis. Cyfle gwych iddyn nhw deithio'r byd, a mae yna gyfle i bobl sydd yn dod trwy'r rhingoedd yn does hefyd. Wel, odi. Chi'n gallu trefeilio'r byd i gyd yn fe gyda cystadleuaeth Thrin Gwlad. Wel, gwni weld beth ddigwyddith yn rawn 2. Mi sbydwn ni ymlaen wan te, ddigon o Thrin Gwlad yn funud. Mae yna gystadleuthau eraill tu hwnt i Pencampwriaethau'r byd, a un o hynny ydy'r speed shearing, y cneifio cyflym, ac ond ambell i Gymro yn y mix yn fanno fyd. Rhywbeth chydig bech yn wahanol fan hyn, y cneifwyr gorau, yn cneifio un ddafad yr un, a'r cneifio'r cyflyma sy'n mynd â hi, Hwyl, y speed shearing, mae'n boblogaidd iawn, yn dydio. O, yn dewir. Mae'r crowd yn wrth ei boddau efo hyn. A mae'r cneifiwrs yn joio efo fyd. Mae'n rhywbeth hwyl o'n gallu dangos hi doniad dipyn. A mae fo, allu'r bang fyny'r goddau mewn siŵr tair eiliad. Gwion Evans wedi gwneud beth ar ôl hwnna, oedd y cortyn ddim yn gweithio neu rhywbeth, felly mae o ar ei holi. Dylan Jones di hwn, brawd i Llyr Jones sydd yn tîm Cymru. A mae Dylan yn dipyn o fwy ar y speed shears, mae'n dydio. Yndi, mae o. Ti'n meddwl, sem lle i mistakes, gwion yn ei mistake, wel arioli fydd ei benig. Ond dyma ni, gwe fo whip sawn o gymffon a Shane a tîm sy'n mynd â hi. 21 eiliad, 23.2 i Dylan. Paraki Pwna wedyn, a Gwion, jyst yn mynd am strôl fan hyn, diolch yn trio, ond getho full start yn do, chwarae teg iddo. Na be oedd. Mae'n safio hynna yn erbyn Pencampwriaeth y byd. Pound i'r na be dio. Est, pwysig yn ei wan, Llyr Gethin Lewis, Clay Harris a Ford Alexander. Llyr Evans mi ond dipyn o whipper snapper fyny'r gwddwg efo, a gwmpo lawr mewn i'r sgwydd gyntaf na. A Gethin Lewis. 6 eiliad. Pwy sy'n mynd i droi gyntaf, mae'n job cadw llygad y bawb ar yr un pryd. O, fi Llyr yn apus y carden coch fan na. Pwy di hwn, Ford Alexander, os nhw fel car yn dio. A mae fel car rasio ar y funud. O, allan fo, Llyr Evans just ar ei ola. Dwi'n mwyn gwybod, dim just am amser, wrth gwrs, rhaid ti'n cael 3 golau gwyrdd. Ie, maen nhw'n berniadu yn y cefn os gei di garden wyrdd ti trwad i'r rawn nesaf. Dyma ni felly, rawn gynderfynol di hon, Parita Abraham, Llyr Evans, Jack Fagan a Ford Alexander. Pwy sy'n mynd i'r gwddw gynta? Pais di hwn? Pair ata, mae o'n dipyn o gneifio, fe sy'n cneifio fo fo yn Seland Newydd blynyddoedd yn ôl. A mae'n dal i fynd. Pwy sy'n mynd i orffen gynta te? Mae'n agos iawn, mae'n wedi cyflymu wan hefyd. Chain. O, Jack Fagan. 16.6. Mae'n agos Llyr Evans, jyst yn methu allan dyn ni'n meddwl. Dyma ni felly, y rawnderfynol, Ford Alexander a Jack Fagan. Drachar hyn, Wil. Ford Alexander, iasgob dwi'n siŵr bod ar y blaen, a Jack Fagan wedi meistrioli'r speeches yma. Ond Ford Alexander, sgen o ddigon i pwysio fo. Neg oes dwi'n meddwl bod genna fo. Jack Fagan, gwbl o flex awn y gymffon. O, fo sy'n mynd â hi gynta. Ond o'n agos iawn, dibynnu ar y safon wan, Wil. Gwni weld pwy eitha hi. Aw. Jack Fagan yn curo eto, William. Unwaith eto. Curo bob peth, Lenny? Mae wych. Yndi. Wel, rhan fwy ar amser. Heb lew yr adeg na'n Corwen, nes i top qualifier, twa. Dych chi'n gyfforddus mynd i'r mewn yn stori hir ddiflas iawn. Tyda fersiwn fyr o'n i te? A fersiwn fyr, nes i top qualifier fewn, a curo fo fewn i'r ffeinal, Aeron. Ond yn y ffeinal, eith i'n cweit cystal wedyn, ond o ran amser, sy'n gyda siafod. Da iawn, William. Yn clap i William. Claim to fame, ie? Ie, dwi'n licio sôn yma'n peth, ei gwir. Wel, mae'n mynd yn Pencampwriaeth byd. A, ie. So, a ddigon.
Ond mae, rhaid i ddweud, Jack Fagan ar y speed shears, mae'n anodd 13 eiliad nos y blaen yn do. Ar swydus. Ie, o Llyr Jones sy'n mynd bell ar ei ola, dwi'n siŵr bod Llyr di meddwl nos y blaen, 13.4, bod o'n mynd i dorri record, ond o Jack na'n dod o. Oedd. Ond mae'r enw Fagan a mae David Fagan, mae pawb yn gwybod am y Fagan sy'n gyd. Enwog iawn yn nhw. Yn y gwaed. Ydy wir. Ond mae wedi bod yn ddiwrnod ffantastig, a mae'n edrych yn addawol iawn i'r Cymru ar y cyfan, yn dydyn Meinir? Croesi bethau. Ie. Mae'n dyddiau cynnar, mae'n rownd arall fori, a wedyn mi gawn ni gyfanswm y 2 sgôr o'r 2 rownd, a gawn ni weld pwy fydd yn mynd trwad i'r rownd gynderfynol yn bob maes. Ie. A gawn ni obeithio fydd na o leia 1 Cymro yn bob un. Swn i'n meddwl, ne? Ie. Mae'n rhaid e yna. Bechod sy'n ni allan am Meinir? O, ie. Oedd na gyfle, debyg, ond... Waith am hynny. Dwi'n dal yn ffyddiog bod Cymru yn mynd i ddadre rhywbeth. Dwi wedi deud o ar gamra pan o'n i'n gael sgwrs o'n o cynt. Mae gen i rhywbeth yn y mynwes yn deud bod Gwion Evans, mae o'n mynd i ddod â rhywbeth o'r bag a bod o'n mynd i wneud i eto, ynddo. Dwi'n cytuno ti, ond fel da ni sôn o blaen, Llyr Jones fyd. O, ti'n cadw 1 lygad fan'na, Aeron? Ie, cadw ei 2 lygad yn nhw i gyd. Sy'n chi pen ar y bloc, mae'n ydych chi'n gadael ni ar ôl heddiw. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Pwy fydd Pencampwr Cneifio'r byd nesaf? Wel, mae'n anodd dweud yn dwi. Jack Fagan, falle daw Gwion mewn. Ie. Wel, gan obeithio daw Llyr hefyd. Ie, neud y ffeinal. Bob un, ie. Bob un ohonyn nhw, look dda iddyn nhw yn y gyd. A'r Thrin Gwlad wedyn, da chi wedi sôn yn gynharach am y Cywys. Be oedd enw'r ffefryn eto? O, Joel Henari. Mae'ch pres chi arnyn nhw. Ie, odi. Ond gobeithio falle bod fi'n anghywir, ynddo fe? Ie. A'r De Affric wedyn, efo'r Cneifio gwella maen nhw wastad yn berri. Falle daw elfed mewn, Lenny, os wedi cael dechrau da, ynddo fe? Mae'n debyg bod wedi bod yn Cneifio yn yr Open, just yn unigol fel ni, ac bod wedi dod yn ail yn yr heat, so flaen y gwirodd ei Affrica, felly. A Rhydian, mae Rhydian a fo yn y semi-final o'r Open, felly mae'n argoeli yn dda iawn. Ffantastig. A hefyd, y ffaith bod nhw yn cystadlu yn yr agored ac yn mynd trwad, maen nhw'n cael fwy o ddefed dan i belt hefyd. Odyn, a mae'n rhoi hwb iddyn nhw hefyd yn mynd mlaen fel tîm wedyn ni, efo os ych chi'n neud yr final, a beth yna fe? Ie, yn hollol. Felly mae yna gyfle gwirioneddol, achos da ni yma tan y diwedd, da ni William, a sy'n neis bod ni'n gallu gwisgo. Rhaid i ni gael blazer y goch ebyn dy sadwn. O, fydd. Llach chi gobenthyg un fus gymain? O, ante. Neu gennych chi. O, rhaid i ddod yma i'r parti, gwni parti fel Eurovision dy sadwn. Byddai na. Dyn nhw'n neud siwtiau coch size Will? O, wydai ddim nawr. Rhaid i fynd i fel annoedd. Sori, William. Beth bynnag, mae'n edrych yn gyffroes iawn beth yna. Dwi'n edrych ymlaen am weddill y cystadlu a trwy lwc fydd Cymru yn agos i'r brig yn bob camp. Gobeithio. Meinir, mae wedi bod yn wych gael chi yma efo ni. Iawn, diolch yn Felly fydd yn ôl at y defed ar y wyn wan. Ie, wir. Diolch am y cwmni, a mi welwn i chi fori. Ie. Am y tro, ta-ta. Rwan.